ये बात आप लोग समझ लीजिए, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं जुड़ी हुई हूँ। मुझे कोई भी पॉलिटिक्स पसंद ही नहीं है। मैं सिर्फ ये समझती हूँ कि मेरे बच्चों को, जो छोटे छोटे बच्चे हैं ना, वो सड़क पे उतर रहे हैं, उनको रोमन स्क्रिप्ट में कॉकबोरोक लैंग्वेज लिखना है। मैंने जिंदगी में पहली बार अपने लिए एक रास्ता चुना है। हाँ, ये जरूर है, मैंने अपने लिए अलग रास्ता चुना है, पर मुझे लगता है आपको और मुझको एक जगह पे कनेक्ट जरूर करती है, वो है अपने लोगों के प्रति प्यार। बुबागरा मुझे आशीर्वाद करे, जिंदगी की इस जंग में मैं पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी निष्ठा के साथ अपने दायित्व को निभा सकूं। Norok display o khoroksa bwrwini photo kaham khe nugwi mankha na, bini mung Tonusri Tripura, tabuk social media mar khe viral wng tongkha. Tangwi hinkhe Tonusri Tripura puila jora khe thansa tei dophani bagwi kok kaham sai tongmani, plus kuno political party rogo mungsa interested kwrwi hinwi samarok nukha. Phiya ba laithani salo khe a Tonusri Tripura no chwng joto mokol baithang srai srai khe nukha. Tonusri Tripura ba chwng jotono tatal kok se sai tong bwlwi political party rogo interested kwrwi hinma kokrok. Au norok kubui no khnakha, oma kubui kubui o hinkhai tabuk nukmani BJP political party ni Bharatiya Janata Mahila Morcha ni member wngwi yapri sejak Tonusri Tripura. Hinkhe bini abo tamo kok? Laithani salo khe social media nukjagwi kokthai kwtwi bai khe sao, political party rogo interested kwrwi dophani bagwi se kaham samung khai thangna hwnwi. Phiya ba a kok bwswk jora tei kubui khoroksa takhuk bai swngjakmale Tonusri Tripura saui tongkha, 2018 eba 2018 bisini simi BJP party khai phaio hwnwi. Abono khwnai tei tamo sachinai joto moye moye wngkha ta achaira. Abo tei bini life, bini personal matter, aro chwng aboni kwbang aswk sana bo thangya. Hinkhe phaidi chwng tabuk Tonusri Tripura ni bwkhak teibo sai manlaini Tonusri tangwi BJP party o hapkha and BJP party ni Bharatiya Janata Mahila Morcha member wngwi yapri sema ulo sakni Facebook page bwkhak tei chini bubagrano tamo kok kwcharkha, aborok bo kaham khe sai manlaino. So, a Sikra Library channel o party jora kaham naidi joto buji manai. Tonusri Tripura BJP party hama yakulo tangwi BJP hapkha plus chini bubagrano bini khani kok tam kwcharkha, abono tei sai khwnarikha. Khulumkha bubagra, ang tini life ni kaisa lamao yapri sena nangkha, tangwi hinkhai ang khoroksa nukhungni hamjwk, salsa nukhungo chana mairum kwrwi hinkhai bahai khe borok mani chai thangnai, nukhung choli thangnai, a kokrok belaino ma uansugo. Abono karwi ang kwbangma kami amchairogo berai naikhe a jora nugo, kwbangma chini borok thik mote ma chaya ma nwngya wnglai tongmani, hinkhe chwng thik khlai se ma chaya ma nwngya wnglai tongo, bahai khe alka samungrok khlai chai thang manai. A bagwi ani je mansak tabuk lukurokno chubai thangnani bubagra nwng ano asirbad bless khaidi hin saka Tonusri Tripura. Abono karwi teibo kwbangma kokno saka, but chwng aro kaisa kainwi point simi norokno saui khwnarikha. Mane bini kokni direct meaning kok wngkha, ang BJP political party bai gwdalwi Bharatiya Janata Mahila Morcha member ni je phan eba power manmani abono samungo phwnangnai, dophano kuchugo tisanai, a bagwi bubagra nwng ano asirbad bless khaidi hwnwi Tonusri Tripura bwkhani kok sakha, abono short chikonsa kok bai norokno buji rwmani. Hinkhe chwng amswk jora khwnai kaham khe saui mano, Tonusri Tripura BJP party bai gwdal phano bui kai siring chup khai tongglak bwskang jora dophani bagwi khorang tisaino thangnai hinmarok. Phiya ba Tonusri Tripura ni kok samarokno khwnai uansukwi naikhe chwng abono satai kwlaio, jora salsa chini Madam Patal Kanya Jamatia bo dopha mwthangna bagwi laijak salo BJP party no joliwi Bangladesh go back hinwi chirikmarok nugo. But jephru BJP party o habwi seat eba chair kaisa manma ulni simi Madam Patal Kanya Jamatia no tabukswk jora dophani bagwi mungsa kok samani nukjakliya, mane agio je kok sawi kok rimani a kokrok tabuk pokjak Madam Patal Kanya Jamatia abo haikhe. Hinkhe tabuk Tonusri Tripura bo same abo haikheno puila jorale dophani bagwi khorang tisai kok sai tongmani chwng nuk tongo, but ulo da Tonusri Tripura bui kahai mungsa kok sarakya siring khe buini ukologo kwlaima tongno. A kokno twi baksa lukurok uanaui jolijakma bai positive tei negative response rimarok nukha. And norok display o kaham khe nugwi mankha na lukuni reaction. Khoroksa takhuk Biswajit Debbarma saka, "Madam nono kaisa kok swngna muchungo, nwng kubui de BJP party khai?" Aphuru Tonusri reply rwi saka, "Since 2018," mane khe bo 2018 bisini simi BJP party khai tongo abo hai khe. Next, Monish Debbarma saka, "Iko naibai sidi Facebook ni motivational speaker Tonusri Tripura ni saka hinkhai Tiprasa bisingo khe bwswk acting kwrwng BJP ni Mohila Morcha ni barjak mankha phu." Abo hai khe saka Monish Debbarma. Next, Karan Tipra saka, "Nwng BJP hapkhe Tiprasa develop wngsinai haide uansuk, nwng simino develop khaimano haide, nini area ni borok ration o mairum kwbang manai, samung manai, nwng BJP hapkhe amtwino bwle, nini uansukmung kok jotono rwngo sanani." Karan Tipra ni o kokni meaning wngkha, nwng BJP party o hapde tong, haibide tong, Tiprasa o birman jwngjalo no kwlai tongnai, nwng saichung mungsa develop khaimaya hwnwi samani kok Karan Tipra ni o kokni meaning. Next, Rumili Debbarma saka, Madam, politics belaino naslejaknai samung kisa naikolwi himdi. Ao bini a kok belaino nangmani, tangwi hinkhe politics o kaham bo sajaknai, hamya bo sajaknai, kwbang kok hamya sajakmani dartwino mungsa mungsa politics rok derai thanglaima rok bo nugo. A bagwi politics o himna khe kaham khe naikolwi yapri sekaino chanai. Next, Johnson Jamatia saka, BJP phano khaidi samung kaham khaidi Tiprasani bagwi, samung hamya khaikhe Tiprasani hamya sakhe swi kultwi kuljanai jesa borok phano kaham khe khaidi sister. Mane bini kokni meaning wngkha Tiprasa wngwi Tiprasani samungno khainani ta pokdi, a kokno bo saka Johnson Jamatia. Next, Kwlwi Debbarma saka, Tanushree ko acting ka award dena chahiye, mane khe Tanushree no bo amswk khe acting kwrwng, bono award eba prize rina nangnai hwnwi saka Kwlwi Debbarma. Next, Mwswi Rangchak saka, second Patal Konya sabo? Bini mung se naidi bwswk khwnatok. Mwswi Rangchak bo saka, second Patal Konya sabo? Hinkhe second Patal Konya sabo wngkhana comment khe sabaidi norok jotono. Abo haikhe kwbangma luku janija opinion, reaction rwlaimani nukjakha, abono karwi bubagra bo haino Tanushree Tripura ni kokno phirokmung rikha, nwng bai malai nini main kokthairokno kaham khe khwnai naina muchungo, a bagwi nwng bai biyangtwi kwrwng hornai abo sakhe belaino chanai, eba nwng phano ani Facebook o message khlai rikhai amo bo chakuknai. Tangwi hinba nwng BJP party o thangma dartwi ang nono hamya swnamwi chajakya wngo, abotwi kokrok mungsa kwrwi. Because ani kha bisingo nono khoroksa Tiprasa hwnwi se ang nugo, wansugo. Kebono jolima naslema kwrwi, bubagra simple chikonsa kok sai Tanushree Tripura ni kok kwcharmungno joto reply rwui rikha. Hinkhe tabuk chwng amswk jora Tanushree Tripura ni full A to Z boom, sorry, full A to Z viral wngwi tongmani sawi mankha. So ani dra baitol tei mwnaisong norok le abono twi tam sana muchung, nini personal opinion comment box o comment khe sadi. Tangwi hinmale Tanushree Tripura agi 2018 bisini simi BJP political party bai kwtalwi samung khai phaio. Phiyaba Tiprasa rokno hinkhe Kokborok kok bai sawi tongkha, ang political party o interested kwrwi hinwi. Bini a bwkha bwswkni huijak kubui kok le amswk sal jorani yagulo tabuk BJP ni wngwi Bharatiya Janata Mahila Morcha ni member wngma ulo se Tanushree Tripura srai srai twi bai dot nukjak sio. Phiyaba chini bwkhak tele abono sanai Tanushree Tripura agi tei tabuk tamo party khlai tong aborokno chwng matter khaya, because bini personal life, bini ichha. Chwng abo next video jaga final kok sanai. Hai phano bini atiki chala kok sama rok le tam kahai wngo ta. So tabukni bagwi video aswk jorano malai phini norok bai next video jaga, hambai. Video no chajak tongwi share khlai di. And last tei kaisa main kok wngkha agini simi political party bai gwdalwi tongnai kwbangma neta MLA leader phai thangma nugo, but tabuk phano dophano mwthangwi manai neta MLA ang le kebono nukya kho eba mokolo kwlai kho hwnwi mano ta. Aroni bisingo suto bubagrano simi dophani bagwi chirik tongmani nugwino tongo. Tei rok le tongwibo kwrwi kahai, mane aboni personal opinion samani se. A bagwi bwkhao uansuk tei phaio Tanushree Tripura le tabuk Tiprasa dophano mwthangwi Tiprasani problem no solve da khairwi mano. Jodi lukuni bagwi samung kaham khlai khe belai chamani kok. Buiba kaham bo sanai, hamya bo sanai. But nini samung khaima kaham hinkai salsa buinono muitu ma khainai. Jodi samung khaimani hamya khlai tongkha hinkai salsa om namo sibai, abono kubui kok. But famous celebrity wngna bagwi bubagra bai sakno compare khlai bubagrani mung nawi video ta swnamdi mendra.